Alah weueh, cukôp le tugaih, han le le. Kiban cara nak jeuet jih han jak lé kuliah. Lam pike masa depan. Alah weueh. Kiban peue na masalah, kon jeuet mantong dak ulèe. Capek kali cari kerja. Tahun ni kan. Hai kiban cara, han lé mita kerja lé droen. Buet beudôh bak rumoh han lé. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bah, udép that tamu pok kalau nyoe. Kiban, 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 peunah, peunah apa? Jadi meunoe, Bang. Ha. Na ngon lôn saboh meusalah hék that mita kerja. Kiban han hék mita kerja. Buet beudôh keudroe. Oh, na. Lagèe nyan tanyoe tamita ngon-ngon nyang bisa mempengaruhi geutanyoe untuk cari kerja. Jadi tip nyang keudua tamita lowongan melalui online nyoe. Online, online. Nyoe online game jih lam ulèe di uroe. Oh, gok CV nyang paling menarik. CV tentang lamaran nyoe, meunyoe na pengalaman kerja, tacantumkan na pengalaman kerja. Meunyoe na lagèe droen na pernah apa, training kan? Iya. Ha, nyan kon na ijok sertifikat, neucantumkan sertifikat-sertifikat nyan, insya Allah kan mana trek kai teurimong droen. Nyan tip lom nyang nyoe tapeugah mesti bèk menghilangkan kata-kata saya butuh kerja. Peue on time tu tajak, peue takeureuja nyoe. Keureuja pok-pok geumpong hi. Kon nyan dah. Bukan ija, pok lapan ija, pok guru. Wah, nah, nah, nah. Pok guru kan. Ha, jadi, nyan saran kena abang. Tengok aja nak minta ibu. Mana nyan dia kamu bantu ibu. Apa? Ha, bang. Terima kasih meunan poin-poin tip dari droen. Oh, ka beres, ha. Kerja, dari jinoe, harus semangat cari kerja. Ah, nyan hilang. Harus maju, harus berhasil. Oh, beres, beres. Rumoh agam. Rumoh agam mantap. Mantul.